Uggwá kelas hottó boro boro. Ki hoó, kala hottó boro boro. Cúru tuñí só na, aró bout moza asé. Ó bazi hakku, tuáñttú endilla guccá kéla uçí giyói. Mogó fún maitte maitte bañr ódde fún marer buli hoór. Kiyá faiyé, kiyá no fa hoór. Ki no fa de, keén óiye de tuáñttú, tuñí endilla gorom kóu giyó goi. Ki no de de hakku, 12 dholar no hono? Ó bazi, 12 dholar óile eén gorór. Ossú zodi hána bondó ói zaile goi keén goríba? Iín hánar la goijjó de náki ar kiyáre diyé kiyáre no de, ki no de de hoiddé, yián ekkána gorí hoó na. Ó hakku, hon hísafor ham? Eçé hísab kitab nái. Ziyán zaiyó mazé ki hísab? Tuñí eçé kiyór hísab tuáiba? Nizor ziníc nize hísab tuai faijjíla né honódin? Etó decóttu aigíla goi de tuáñr goru, sóol, zaga zobin rakí aiccó de hattú sailé hísab. Eçé hísab sai no faró, hísab eçé sai faribá né? Ibá hoilla hísab hoilé, ibá óilde Bangla hísab eri. Hotá buzí faijjó né? Hakku, tuñí bicí no matiyó ni, tuñí matilé tuáñre maincé fool hoibó. Ó goi bad do, ki nam buli hoó de, ekká age boiyó, matá thánda goró. Boiccó né hakku? Thík asé, tuñí báfat táko. Accá, tuñí afá ibá ki loiyó de? Uggwá kelas hottó boro boro beci. Hé, kelas hottó boro boro? Ki kelar hotá hoór? Hé? Bicál, bicál. Zeéne mota, ene boro, ene. Ibá ki kela? Ó, ki kela loi din ni? Hé? Video banaite banaite kelar uore dú age fore niki? Hé? Elle egu video asé. Lomba, uggwá háli fet bóri zaibo de. Kaise kaise log rehte hain yaar. Uggwá háli fet bóri zaibo de. Te tinnúa kela loiyó sátot? Tinor dak tak asé né? Bout fresh, honó dak nái. Bout fresh, honó dak nái. Accá, cúndor kela háile manúic keén ói zagói de, hala ói zagói né honó? Cúndor cúndor kela háile cúndor ói zagói manúic. Cúndor kela háile manúic cúndor ói zagói de. Aññí tin afá aijja fottóm fúinni de. Kela háile manúic cúndor ói zagói niki? Edún accíl de hoçé? Aró bout accíl, añár zamaiye hái félaiye de. Aró bout accíl? Tuáñr zamaiye hái félaiye de? Zamaiye kela háito hoiddé. Aññí uggwá no hái, karon kela háile mota ói zagói. Kela háile ki ói zagói de? Mota ói zagói de? Ó bazi, tuñí aijjó uggwá no hoó. Tóu goi ar no háiyo.